Prière contre les malédictions ancestrales. Père de gloire, Dieu d'Abraham, d'Isaac et de Jacob, je me présente devant ton trône de grâce, non pas avec arrogance ou présomption, mais avec un cœur humble et un esprit brisé. Je viens à toi, car où d'autre irai-je? Tu as les paroles de la vie éternelle. Aujourd'hui, je ne viens pas seulement pour moi, mais je porte le poids d'une histoire que je n'ai pas écrite, le fardeau de liens que je n'ai pas tissés. Je reconnais, Seigneur, qu'il y a des ombres dans mon héritage, des échos de péchés passés, des chaînes invisibles qui cherchent à entraver ma marche avec toi. Comme ton serviteur Néhémie l'a prié en son temps, je confesse les péchés des enfants d'Israël, les péchés que nous avons commis contre toi. Moi et la maison de mon père, nous avons péché. Néhémie 1, verset 6. Je me tiens dans la brèche, conscient que le passé a une voix, mais je me tourne vers toi, dont la voix a créé les cieux et la terre, la seule voix qui peut réduire au silence toutes les autres. Mon âme est à nu devant toi. Tu sondes les profondeurs de mon être, tu vois les schémas de défaite, les cycles de maladie, de pauvreté, de colère, de peur et d'idolâtrie qui se sont répétés de génération en génération. Je ne les ignore plus, je ne les appelle plus coïncidence ou malchance, je les appelle par leur nom, des malédictions ancestrales, des forteresses de l'ennemi bâties sur les fondations des iniquités de mes pères. Mais aujourd'hui, je déclare que la lumière de ta présence est venue pour exposer et pour guérir. Je m'humilie sous ta main puissante, sachant qu'au temps convenable, tu m'élèveras. 1 Pierre 5, verset 6. Seigneur Jésus-Christ, agneau de Dieu immolé, c'est vers toi que mes yeux sont fixés. La parole déclare que tu nous as rachetés de la malédiction de la loi, étant devenue malédiction pour nous, car il est écrit « Maudit est quiconque est pendu au bois » Galates 3, verset 13. Sur la croix du calvaire, tu n'as pas seulement porté mes péchés, mais aussi mes douleurs, mes maladies et la totalité de la malédiction qui pesait sur ma lignée. Tu as été brisé pour que je sois rendu entier. Ton sang a coulé, un sang plus puissant que celui d'Abel, un sang qui ne crie pas vengeance, mais qui proclame le pardon, la rédemption et la purification. C'est pourquoi, en m'appuyant sur ce sacrifice parfait, je confesse et je renonce à tous les péchés de mes ancêtres. Je renonce à toute forme d'idolâtrie, de sorcellerie, d'occultisme, de spiritisme ou de consultation des morts. Je renonce à l'orgueil, à la rébellion, à la perversion, à l'injustice, au vol, au mensonge et à toute effusion de sang innocent. Partout où mes aïeux ont ouvert une porte à l'ennemi par leurs actions ou leurs alliances, je me repens en leur nom. Je me tiens à la place qui est la mienne dans cette lignée et je demande pardon. Lave-nous, Seigneur, par le sang de Jésus. Que ce sang précieux remonte le cours de mon histoire et purifie les racines de mon arbre généalogique. Maintenant, par l'autorité que tu m'as donnée en tant qu'enfant de Dieu, je me lève. Car il est écrit que tu as dépouillé les dominations et les autorités, et les as livrées publiquement en spectacle en triomphant d'elles par la croix. Colossiens 2, verset 15. En vertu de cette victoire, je m'adresse à toute parole de malédiction prononcée sur ma lignée, consciemment ou inconsciemment. Je vous déclare sans pouvoir, annulé et anéanti par le sang de Jésus. Je brise votre emprise sur ma vie, sur ma santé, sur mes finances, sur mon mariage, sur mes enfants et sur ma destinée en Christ. Je déclare au nom de Jésus que je ne suis plus un maillon dans une chaîne de malédiction, mais le commencement d'une nouvelle lignée de bénédiction. Si quelqu'un est en Christ, il est une nouvelle création. Les choses anciennes sont passées, voici, toutes choses sont devenues nouvelles. 2 Corinthiens 5, verset 17. Je proclame que l'ancienne identité, marquée par l'échec et la servitude ancestrale, est morte avec Christ. Je suis maintenant revêtu de Christ.
Je brise le cycle de la pauvreté et du manque. Car vous connaissez la grâce de notre Seigneur Jésus-Christ, qui, pour vous, s'est fait pauvre, de riche qu'il était, afin que par sa pauvreté vous fussiez enrichis. 2 Corinthiens 8, verset 9. Je reçois l'héritage de la provision divine et de l'abondance. Je brise le cycle des maladies héréditaires et des infirmités. Car lui-même a porté nos péchés en son corps sur le bois, afin que, morts au péché, nous vivions pour la justice. Lui, par les meurtrissures duquel vous avez été guéris. 1 Pierre 2, verset 24. Je proclame la santé divine et la vie de Dieu dans mon corps. Je brise le cycle de la colère, de la violence et des divisions familiales. Je reçois l'esprit d'adoption par lequel nous crions « Abba, Père » Romains 8, verset 15. Je proclame l'amour, la paix et l'unité dans mes relations, fondées sur le pardon et la grâce de Christ. Le combat est terminé. La Cour céleste a rendu son verdict. Le prix a été payé. La dette est annulée. Le registre des accusations qui pesaient contre moi a été cloué à la croix. Je ne suis plus défini par le sang de mes ancêtres, mais par le sang de l'agneau. Père, je passe de la supplication à l'adoration. Qui est comme toi, Seigneur, magnifique en sainteté, digne de louange, opérant des prodiges. Exode 15, verset 11. Tu as transformé ma plainte en allégresse, tu as délié mon sac et tu m'as ceint de joie. Psaume 30, verset 11. Je te remercie pour cette libération profonde et totale. Ma reconnaissance n'est pas passagère, elle devient le fondement de ma nouvelle vie. Je ne regarderai plus en arrière avec crainte, mais en avant avec une foi renouvelée. Je ne suis plus un esclave, mais un fils. Je ne suis plus un orphelin, mais un héritier. Co-héritier avec Christ, Romains 8, verset 17. Mon héritage n'est plus la poussière du péché de mes pères, mais la promesse de la vie éternelle et d'une abondance de bénédiction. Je suis béni pour être une source de bénédiction. La malédiction est brisée, la bénédiction d'Abraham est maintenant mon partage en Jésus-Christ. Je marche désormais dans cette nouvelle identité, dans cette liberté glorieuse des enfants de Dieu. Au nom puissant et victorieux de Jésus-Christ. Amen. Si cette prière a touché ton cœur, abonne-toi, partage-la et laisse un Amen en commentaire pour affermir ta foi et bénir d'autres âmes.